Hayi mbukeli, selivele lathi mukuthu ihora lesithupha nqo eyimpondweni. Lokho phela kusho nje ukuqala kwentandokazi, ingqayizivele yohlelo lwakho i-Ekhaya Jikelele. Sesifike qathatha njengoba seshilo uKholosa nengane ethe nje ibelethwa kwabatshazi ukuthi hawu, isivele yamilisa abantwana emlonyeni. Bathe besakhungathekile yavele yagaqa ngamadolo. Kutheksa abatshaza lokho, yavele yasukuma yagijima. Njengamanje ke undaba mlonyeni xoxwa ngaye ey'timeleni, semabhasini, kwehliswa ngaye amatiye ney'nkambi ey'ndaweni zocisha ukoma ukuthi yeyi, lolu hlelo nilibonile yini? Yithi laba i-Ekhaya Jikelele. Njengamanje ke mbukela ke sibheke indaba ehamba phambili kuleli hora. We will continue discussions on practical measures to facilitate trade and investment flows through the increased use of local currencies. This is a matter we believe that further discussions need to take place, particularly amongst our findings. Must be written and upheld jointly. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wexwayise ngokwenziwa kwezikhungo ezibolekisa ngemali njengethuluzi lokulwa izimpi zezokubuswa kwezwe. Ukusho lokhu njengoba kuqhubeka ingqungquthela iBRICS eGoli. I'm feeling happy and I'm feeling blessed. Why? Because I've casted my vote. I want to see change in Zimbabwe. And then everything can flow. IZimbabwe yongeze olunye usuku lokuvota kwiiwadi ezikhethekileyo emva kokuba kuhanjiswa wamaphepha okuvota kulibasekile. Lotshani, good day. Nilotshiswa nguBongi ngwakwaMthweni. Ngithi kini ke babukeli ekhaya, bukelani Ekhaya Jikelele. Qobe ngamalanga kube ngumvulo bekube ngulwesihlanu, baniphathele zemidlalo, baniphathele indaba, baniphathele nomgosi imbala. Ungaphundwa, bukela. Umengameli uCyril Ramaphosa wexwayisa ngokusetshenziswa kwezikhungo ezibolekisa ngemali emhlabeni nezinhlaka zazo ukulwa izimpi zezombusazwe. Umengameli uRamaphosa ukusho lokhu nje amazwe eBRICS ahlongoza ukusungula uhlelo olusha lwemali ngenhloso phela yokuqeda ukusebenzisa idola laseMelika uma ngabe ehwebelana. Omengameli bamazwe ayisithupha benhlangano iBRICS bafuna ukuthi ukuhwebelana okwenzeka phakathi kwamazwe abo kwenzeke ngohlelo lwemali esetshenziswa yilelo lizwe. Lo mzamo ufunwa abaholi beBRICS ozochaza ukuthi ngeke lamazwe esebenzise idola laseMelika. Ibhange leBRICS iNew Development Bank seliqalile ukuvivinya lolu hlelo njengoba izwe laseRussia selifakwe unswinyo ngamanye amazwe omhlaba ngenxa yempi eqhubeka phakathi kwayo nelase-Ukraine. We are concerned that global financial and payment systems are increasingly being used as instruments of geopolitical contestation. Global economic recovery relies on predictable global payment systems. Umengameli uRamaphosa uthi uhlelo lokubonisana ngokuhwebelana kwalamazwe eBRICS luzophothulwa wongqongqoshe abangemele ezimali emazweni angaphansi kweBRICS. We will continue discussions on practical measures to facilitate trade and investment flows through the increased use of local currencies. This is a matter we believe that further discussions need to take place, particularly amongst our finance ministers. Le ngqungquthela izophinde ixoxe idingide kabanzi ngokwandisa kwezabelo zamazwe afuna ukuba ingxenye yeBRICS. NginguSamkele Maseko, ngibikela izindaba ze-SABC eGoli. Iinkokheli zeBRICS zibongaze ukuba oorhulumente bamazwe bomelele nanjengoko ihlabathi lingaboni ngasonye. Zithethe oku ke phezolo njengokuba le nkomfa iqale ngokusesikweni. Bacebise ukuba kubekho imithetho engqingqwa eza kulawula amazwe eBRICS ukuqinisekisa ukuba la mazwe ayahloniphana. Umengameli Cyril Ramaphosa oyinhloko yombuso yezwe elimele iAfrika enhlanganweni yamazwe iBRICS okuyilona elisingethe lengqungquthela uthi inhloso yabo ukuqinisekisa ukuthi lelizwekazi alikhishwa inyumbazana kwezohwebo emhlabeni ukuze lihlomule kwezomnotho. The African Continental Free Trade Area, once fully operational, will unlock the benefits of the continental market and generate mutually beneficial opportunities for both African and BRICS countries. Umengameli waseRussia uVladimir Putin ohlanganyele kule ngqungquthela ngohlelo lwezobuchwepheshe akazange alishalazele udaba lokugasela kwezwe lakhe eUkraine. We thank our colleagues within BRICS that take an active part in the attempts to put an end to this situation. Umengameli waseBrazil Lula da Silva uhambe emazweni kaPutin wasola umkhandlu wezokuphepha wenhlangano yamazwe omhlaba UN ngokukhetha iphele emasini malungana nendlela obhekana ngayo nezimpi eziqhubeka phakathi kwamazwe ehlukene. The Ukraine war shows the limitations of the UN Security Council. Many other conflicts and crises do not receive the due attention, even causing vast suffering for their peoples. Kanti undunankulu wase-India uthi izinhlelo ze-BRICS zithela izithelo ezinhle zokuthuthukisa ke umnotho ezifaka phakathi ibhange lalenhlangano elasungulwa. We have had many achievements during this journey. Our new development bank is playing an important role in the development of the countries of the Global South. Kubhekeke kakhulu ukuthi abaholi bamazwe eBRICS babalule izinyathelo ezizothathwa kwengeza isibalo samazwe ayingxenye yalomfelandawonye nokuthi kuzolandelwa miphi imigudu ukukhetha lawo mazwe. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uKgosientsho Ramokgopa uthi elakuleli lingene esivumelwaneni nezwe laseChina elizolekelela ngokuxazulula izingqinamba zamandla ogesi kuleli. Cishe sekuphela iminyaka eminingi lakuleli libhekene nenkinga yesimo esingesihle ezikhungweni ezahlukene ze-Eskom, kodwa namhlanje libuyile ithemba emva kokuthi elakuleli nelaseChina licikicise isivumelwano sokusebenzisana ukwenza kangcono isimo. Even before today, almost all of them have been helping us on the generation side, already generated a number of reports on how best we can improve the issues of performance of the coal-fired power stations. uRamokgopa uthi ukusebenzisana neChina kusho ukuthi kuvalela amanye amazwe afuna ukuba yingxenye. We are searching for new generation capacity, which is really your solar PV and wind power, wind energy. I did say to you that they are sitting on 688 gigawatts of renewables, so they are going to share with us how to bring those on stream. Izikhulu zaseChina zithi zizibophezele ekwenzeni umehluko zibambisene nelakuleli. We aim to provide steadfast support to South Africa in the pursuit of the green and sustainable energy solutions and the realization of our shared energy security goals. uRamokgopa uthi China inikele ngobuchwepheshe obungama-500 kodwa buhlangene nesivumelwano abasenze namhlanje. Bangama-45 abantu abaqashwe ngaphansi kohlelo i-Expanded Public Works Program eNquthu enyakatho yesifundazwe iKwaZulu-Natal. Kuneyinhlaka-ke noma iminxa eyehlukene laba abazosebenza ngaphansi kwayo, okufaka phakathi ukuthunga, ukwakha amakhabethe kanye nokunye okuningi. Imeya-ke yomkhandlu uMzinyathi uPetros Ngubane yiyona ebizokwethula lolu hlelo, kanti ithi ziningi inguquko ezenziwe njengoba phela kwengezwe neminye iminxa yemisebenzi. Okokuqala nje sikubonile ukuthi first sikwenze ukuthi sehlukanise kahle iy'namba zethu ngomasipala bethu abane. Umasipala-ke ngamunye uthola inamba engengaphansi kwama-40. Usuka endumeni baqalwe khona ukuqashwa kwabantu, baqashwa abantu abangaphezu kwama-40, kwayiwa eNquthu kwaqashwa abantu futhi abangako abangaphezulu, kwayiwa eMsinga kwaqashwa abangaphezu kwama-50, kwase kuyiwa ngaphezu kwama-40 nakhona, kwasuke emzini eMvoti kwaqashwa abantu abangaphezu kwama-70. Lokhu ukuqasha kwethu sibhekela iy'ndawo, ubunhlwempu bazo nesimo sazo. Labo abanye omasipala abangcono ngoba bayakwazi ukuba bayiqashele kahle. Kukhona amahiqihiqi abekhona eMvoti okwenza ukuthi inamba yakhona ithi ukuthuthwe kunalabo abanye omasipala. Imikhakha-ke esiqashela kubona abantu lapho sibone khona kufanele bafunde imisebenzi yamakhono, ngoba kwaziwa ukuthi sinaba-challenge noma iy'ngqinamba zabantu abazi ngamapayipi amanzi.